takukni ni bumung kya sagra David Deborma borong behala bari wo dukan wo dini oh biang ning sa orang ini behala nino boro boro ri tebo bo hati ori Campur pasai bari oh kaini kai tan total ta pasai bari behala bari busu balok khanang mo hai 5 years running choli to 5 years Oke, agini tulanai dabu nih je dabu at present no buti rok halmung ani buti rok khale mong agini tulonai kai to chini mane phalmung rok mane komi thamai ka ta dukan bo bangkha bong borong ni dukan rok bo bang baikha chini borok bo aste aste komon thamai ka dukan dinai rok tang ka chini borok rok wansan dukan rok kom khema no hinai paina ma bong rok mang rok thlayo kai chino rok chung kai dam kai bo tang ka chuno rom ro ma te ka bang bong ni chimai a jaga ka bong no kai kom khai rom mo chuno kai bang khai rom ro nge chung bo bad dong 10 20 taka kisa basic no ma sanai ga abun bagai chin borok khai chuno dam khai ne bong borok no thangai payu ga abun bagai baksa baksa dukan dor kai komai thamai ka yang side logo chini je dukan tong mana bo khali chi thamai ka 6 7 jona je ngai chung kai go post mosto kan choli tong da je phanman te gagin tolona ke lab tabu totally ekdom less 20% of lab ka 20% lab ekdam khonta da cholna ne dukan mal di sana ni pun pan choli mai yang to hata Jantoro bazar committee rok na वो बाजार के बाजार मालिक ने अंडर से और देख बाजार कमिटी और देख बाजार मालिक जगह मालिक ता tam salai nang public rok no ba chini ti basar nang mo hai ni experience jo je bisi bas bepar khaitinu nang tam sana muso sinto nugo kobo ma jaga chini borok rok jaga o thangi borok bo business khayo hediba ise bongni borong thani no nugo paitu gaba hai kino nang tising bulai ka ham boksa ka to dugan ko mai thangor no jabo to bahai ke bachi nai cheng bahai ki sombor na tiki tong manai abono kaisa na request kaina mo mo je chin borok no je chin bung barano bo kicha nai Cibrasa rono bo kicha nai ya jate chung mo kicha choli thang mana ja ta ha dine dine chini je new generation borok baksa baksa je dukandar rok baksa offer nai rok je business kaina hin offer nai rok je katal offer nai rok baksa chin borok se bong nai kol ya kai nai jo bong ro dik ya kai borok ba lab rok ya choli ya kai bong mani pai je borok komol thanai ni ga bong bagai ang kaisen koi no chungo je chin borok mo chin borok nai di kicha ge chung kicha develop na ne chung develop kai che chung to jaga no kicha yak bari ka phing mana ana sun koi Ani bung khai Rajendra Deborma. oh bai kami khe borong ka Kami khai Basai Bari. busu balok khanang mo hai ri rok chung rok Oh, mo khai to motamoti balok kha 4-5 bos hong kha. biang ni mung korok tu mane mo ri rok nang bui biang phajing na ha Mo khai to chung Agartala ni haro. ngke dabu nang boro boro thangai ri biang thangai Chung duita bazar ni do Basai Bari bazar bai Behla Bari bazar. ngke busuro phalman bazar ro Barma to agin tulonai onek komi thanga puila bakhai to onek phalmano daba khai to phalnai rok bo teo bangruk engke abone gunoi chung kira phalmai meang to kha chinsere tebo re kongkhai phal thanai bo tongo engke chung khai to ko tuma kicha bisi majak bo hangkai dabo engkai tekcha kongkho phalmai hangkai abone gun chung khai phalmai ko daun klai tongta busu bang o hatiwa behla hatiwa busuro bang mane dukandar da chin borok je iri dukandar dukan lok nai rong Rin dogan khai to chin borok khai to dabo to agi tomoni baksa phaime yang thanga osubida rong khana dabo khai to tongo 4-5 jona moto tongo ngete baki khai bang borok mangta ngke dabu age ni tulanai gobang ma development tongo chung 11 jona tongmani dabo khai chung 4-5 jona rok lagula khai tongo ta hambai takuk ni bung kya sagra Monos kai mo hai tam nai ngorok yakap phalmani busuk balok khana lebar ko 3 বছর কথা 3 বছর বড় bo hati ro thang phalai ko no to behra bari ngai Basai Bari Campur ta 3 sampar ro thang nok khai ko bida bol ikai tam sanam sanang dabuni je phalmung rok bahai ke nang phalai to busuk phalman
boroni tu agio je phal mani kon oi tulanai daboni je April jono phal mongrok butui bes kon dong kia sa ane phalma ko ta motamoti phalma no haipano tikijang na nangda tamkai chim borok tabu chim borong dukan no kasu payako tamkai bong borong oron baiko jekono সময় tangri nong ro asu pai pe mane tamgoi semia phalma ko tongne dam deng sa দাম খাইতে হুঁজে আছে মানে আবো একটা জায়গানো মাল তোমাও তো হাইপানো বড় তাবু তো চিম বড় তাবো মানে তাম হিনানে খাসিয়ে রে হিনানে বম বড় রং থাঙ্গতা